Канаш хули кӑҫалтан самай аталанӗ. Вӑл монохула программӑна хутшӑнса миллиард ытла тенкӗ федераци пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Ҫак укҫапа мӗн тума палӑртнӑ-ха? Кун пирки вырӑнти пуҫлӑхсемпе депутатсем тата республика ертӳҫи Михаил Игнатьев тӗл пулса калаҫрӗҫ. Унта тӗрлӗ министерствӑпа ведомство ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Малтанах республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ пултаруллӑ ҫамрӑксене чысларӗҫ, унтан пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Канаш администрацийӗн ертӳҫинче нумай пулмасть ӗҫлеме пуҫланӑ Виталий Михайлов хулан 2017-мӗш ҫулти ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Виҫӗмҫулхипе танлаштарсан муниципалитетӑн тупӑшӗ 13, вӑтам ӗҫ укҫи 9% ӳснӗ. Промышленноҫ производствин калӑпӑшӗ вара 120, ҫурт-йӗр хӑпартасси 107 процентпа танлашнӑ. Тепӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм Канаш монохула программипе аталанать. Пӗр миллиард ытла бюджет укҫи уйӑратпӑр. Вӑл Раҫҫей Федераци Президенчӗн программи. Пӗтӗмпе 300 хула пулсассӑн ҫак программӑра Раҫҫей Федераци шайӗнче Канаш хули ҫав хуласен пӗрремӗш вырӑнӗнче выляса илчӗ ҫак гранта и уйӑраҫҫӗ укҫа-тенкӗ. Индустриальный паркра паянхи куна пирӗн резидентсем хӑйсен производствине уҫаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем пулса каяҫҫӗ. Вӑл калать мӗн пирки? Вӑл калать ҫамрӑксем валли ӗҫлемешкӗн майсем пулаҫҫӗ. Питӗ лайӑх майсем. Ҫавӑн пекех патшалӑх уйӑракан укҫапа хулари каяш шывӗсене тасатакан станцие ҫӗнетмелле, урамсенчи ҫулсене юсамалла тата коммуникаци тытӑмне улӑштармалла. Унсӑр пуҫне халӗ хула пульницине тӗпрен юсаҫҫӗ. Ку тӗллевпе 35 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Канашра ҫитменлӗхсем те сахал мар. Хула федераци хыснинчен уйӑрнӑ 16 миллион тенкӗ укҫана усӑ курайман, каялла тавӑрса панӑ. Промтрактор-вагон предприяти те япӑхрах ӗҫлет. Ҫавах та унӑн пуласлӑхӗ аван терӗҫ. Конвертра шалу илекенсене пула вара Канаш бюджечӗ иртнӗ ҫул кӑна 20 миллион тенкӗ ҫухатнӑ. Тата пӗчӗк тата вӑтам бизнесменсен йышӗ чакнӑ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тесе хулари нумай функциллӗ центрта усламҫӑсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ятарлӑ чӳрече йӗркелеме палӑртнӑ. Кунти больницӑра вара 40 ытла врач ҫитмест. Земство тухтӑрӗ программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал 11 ҫамрӑк специалиста ӗҫе илме палӑртнӑ. Демографи лару-тӑрӑвне илсен пӗлтӗр виҫӗмҫулхинчен 29 ача сахалрах ҫуралнӑ. Хулара пурӑнакансен йышӗ 603 ҫын чакнӑ. Ҫавах та малашне Канаш лайӑхрах аталанма пуҫлӗ. Ҫынсен кӑмӑл-туйӑмсем Канаш хулинче лайӑхланнӑҫемӗн лайӑхланса пырать. Ҫавӑнпа та эпир савӑнатпӑр вӗсемпе пӗрле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.